Hello everyone, kumrígsudung anu video sopé. Odokké apin sapin dokabong, odokké nolu dokaman domain comment bilang. Odokké supak anu school gílík poyé, bík ayo bí gínong kang, gígor panam émna, émpila bím deripé gílík bona. Ansak to. Solo kan bilen tu bode kato. Hi ento. Hi. School lentang gon. School lentang bong. Ngolu school gípoyé ento. School gípoyé. Odokké school dekhai bire ngo, odokké video no skip mapé katul luto. Gitu. Sandal. Odokké guys, nolu kabé tubopé school so dé kangkan lagji. Odokké kangkanopé soki table machine kap jobila tuji. Odokké agor din do kamang, ngoluk din do sémpé bulu. Odokké supak kangto dekko develop kangkubong. Odokké kokang purili épé émna kato, soki table mi bitébong. Odokké sé anu bí bík tetkolom. Mane table lo tetchuru bona sé ngokké dé ma émna ngom lubildung. Odokké bí mane bag dom jige bí cleaner taramné ké lalen biyé ngom anu bínam. Odokké ludang nama sé araso cleaner bostung dung nom léngkan biyé dé émna, odokké bí léngkan bipom né dé bona. Odokké nolu school som kap katon lubilangka. Ngo dang aipé kangkan dop karung, mane poribek sai paidung. Odokké sé wall clock soin mane bulu akora maligam bila tu ABC ko kho kelirum. Odokké sé anuké cleaner né kelu. Odokké video som sogolok madubong, kapop katomlam like, comment, share bilangka, odokké ngok page sém follow bilangka. Bye bye.